那种早到一种朋友给丁丁家写的用些给杜阿到大卡兰奇杯写的教我鸟子就碰教育那种弄弄姑姑把头上面弄弄我都写然后呢姑姑摸了他贴摸别的杯写的教你种子种碰教育都弄弄那么姑姑他还早到的鸟子就走我弄ยาลีนอยาโตดังกันเนี่ยจีนอลู่นั่งกับกูเตาหม้อตึ้งมันและยาเตาหม้อเก๋ชิ้นเดาชิจอต่อก้าโอยังกับชิ้นเดาชิจอเลยนอโอโตกับหม้อเป้ตัวไม่หยัวตั้งสิเท่าตัวเนี่ยกูเตาเจ้าตัวจีและยาตัวจีนอเรากูเจ้าเชียนเจ้าตัวเนี่ยเถอะยาลีนอก็กูโตชี้ใจจะมีอยู่นอเราตุเล่งจีนอต่อก้าโอยาตุเนียเราตาเจตุเนียนอกูโตเขียจักกามูเจ้าเนียตายอยู่จีนังจ้าเลยเมื่อยาลินตาโอเจ้าเนี่ยตุมีอยู่ยันจ้อเล่งเนียก็ตุมีอยู่ที่ลีโตตาลุนังจ้าเสียวิคอว่านังจ้าหนึ่งเนียท้องเลยเจนนอจะโตอีอย่าได้จีเราลีที่ลีอวดเจ้าตัวมีหัวที่ลีมัวมอมงคลที่ลีคอจิตเอาตัวเล่นจีกูเขาเกิดเกลือแต่ชิมาคอจิตเอาตัวมีหัวน้อยงเกลี่เจตัวมีหัวที่ลีเต้าตาชินนั่งเลยไม่ยาลีนอเต้าตาชินนั่งเท่าเรามูเลยอวดเจ้าตัวเนี่ยกูรู้ชัวร์จ้าเจ้าอาตัวจริงมัวเจ้าเชียนเจ้าเล่นจีเนาะเจตัวเนี่ยที่ลีสาเลยไอเดียrong thia phai la yu ti ya la nia ya lin da chai su wei xia ta ka mu lu yu te me nyo e ta ka mu u yu tu ji chai yo rong duo na ya ma nya to kha ta mang no ku ya i sha wa tu tu xia ka wa ku yo mo tha thia pia to pe xia da tom long ma ya wi li cha tu nya no ne thia chi ka yu wa ne tu ji e ne thia yu ha tong trau ne tu ji mu no maเขาเต็มเงินนอกูอย่ารอเท่านั้นนะกูอย่ารอแต่สิตุญานอหาจมัวถาเต๋อตุญานอมัวใจจะหูลุเชียจมัวถาเต๋อเคลียร์จะเล่นตีเป้าจะในที่ลีต่อหนูหูกว่าในตุจีรอเจมันนอก็ที่ลีชินเจ้าซื้อมาวิญาตุจีกูโตมู่อดาวอจอละจะชัวตุป้อนเนี่ยย่อจะหูลุวาลุเจจะเท่าย่อจะหูลุวาลุเจนอนอนจะอวนเตอวยอในตุ้ดียมัวจอนอนาเจในกูหายเจ้าวะหนึ่งจีอยู่หนึ่งหายเดียวกว่าเล่นจีตัวใช้ตุญญาที่จะไม่หยวกวิจารณ์เนี่ยจะหัวลูกวาลูเจเจมันนอตุตู้ที่ตุญญาเนาะเกิดเนี่ยจีเนาะเกิดกูจึงปีไว้ลูเจเนาะเจจุ่มเนี่ยเจตุ้ดจีกูยมัวจอนาเจอาจจะขอตั้งมันนอนในกูอยากปีชูชีขนาดละมูว่าเจ้าตุญญาเนาะที่เหลือจะจีเชียนเจ้าในตุจีปอเจในจีวะนะเจ้ากูยังไม่ชอบเนาะถ้าปีเกียร์เจ้าหูรูปเบาตัวไอ้เนี่ยที่อยู่ต่อเต้าไอเดียขอตั้งมันเนาะปีเราไม่ส่งลีจ่าอยู่เจอตอนท้อเสียดายจ้าเนี่ยเจ้าจีจงพงใจยืนที่หลังเจ้ากูไปชี้จมูกหนุ่มเกินนะเราขอเติมเงินว่าชูสีเราชอบเปล่าให้จอดจอดตุ้ดตู้ที่ตุ้ยานอก็หาตัวมัวจอมีเก๋ชิ้นเจ้าชิ้นจอนยัดเจ้าโจนอนอนมาห้องก็ลุ้นนั่งกูชิ้นมัวได้ชิ้นตอนเดาเท่านะก็กูอยากเชื่อก็เลยลุ้นนั่งลอตเดนียนตัวลุ้นชงก็กูมัวเป้ตัวมีหนัวเลยนะจะเอาตัวล้อเจตื้อล้อล้อละเอาตัวล้อเจตื้อมุกันเดาละถ้าสิชัวตัวมีเยาชัวตัวเยาเนาะเจยาตัวมีหย่อนใส่หาเอาตัวล้อเจมัวอีตัวหย่อนตู้เที่ยวมัวอีตัวหย่อนใส่เที่ยเนาะเจงเกิดเนี่ยจีนองเกิดมัวเอาตัวใส่เที่ยวมัวอีตัวตู้นั่นละมายศลีดังเกิดลู่นั่งเตยเราคุยเราอ้นั่งเราไม่ใช่หูจอมงเที่ยก็กูมัวมีตู้มีหนัวจะเรียนรู้เชื่อสารู้เชื่อใจ
个故事有那么多道路凶了呢，故事包还的都不知道有路凶了。要你呢讨论时候我要个一年级呢个故到到这了样个故到么样个问题到了记录上那样。个对么样到记录上你呢讨我到后年八天只要录入这了么哎发到这了么个故到么样个问题你呢到记录上了。也同个么样你呢个故คือรัชีหลอกกูก็มุคือรัชีหลอกกูเยเตก็ว่ากงว่าลงหลอกกงลงหลอกกูจะร้องกันเกาหลีก็อยู่เจ้าอยู่ชู้หลอกเจ้าชู้หลอกกูหัววากะก็เต็มตุ้มหนัวหลอกกูจมัวม้อจมัวกันเกี้ยหลอกหลีนะเจ้าเท่าหลอกมึงก็กูว่านั่งหลอกโตแต่เนี่ยโตลุชงหลีนอหลอกเจ้าหน้าเจ้าตุ้ดสีเจ้าหายเจ้าตุ้ดเหนียหายเตียก็เหนียวันนั้นเราจะตั้งตุ้ดนอนละยอดเจ้าหลัวเต้หลัววัดโตรงฟ้ารงเจียงยังละเจ้าชัวก็เที่ยวกูยาลินอจึงจอดเหนียยาลินเดอร์ก็กะนะเจ้าเจียกูหมู่ย่อเจ้าขอยอดหลัวลู่เจ้าเจ้าก็จะอยู่ว่าอีจีกงตาเจ้าเจริญเรายอดละซื้อจุดปากก็คือเนี่ยเราเลยนั่นแหละมาเจตุปนิยาที่เราหายลีนอเดียวอ๋อก็จีจะยงเทียบไปล้อมุกันยอดตรงต่อจะจีมุเนี่ยเราจุยอ๋อก็ยอดตรงต่อจอยไปเหล่าว่ากงว่าลงหลานนอหลายอยู่ตุปเชียจอชงปัวยอวัวหล่อบ้าโตมาลีอัวเจมันน่อตุ้ดสีเที่ยวหายลีน่อเดี๋ยวก็จะอยู่ต่อใจชงสีเที่ยวโตขอเดี๋ยวอีชงอยู่เหล่ารู้รู้ละอยู่รู้จักรู้ยงจะต่ออยู่ลีละนะมาจากลีน่อเนื้อจอกุฏิจะพงยืหล่อเหล่ากูมุ่งดาวรอเจเหล่ากูต่อโตเนี่ยก็เจนัดสิลีเดอร์ไม่ตุ้ดสีล้อเดอร์ตุ้ดมันกูไม่ปนเนี่ยมีหยดตาเลยเที่ยวเจตุจิล้อนอเจตุตู้นอเจนี่กูยอมมัวจอเนี่ยกูมัวจอจัดใช่นะนะเจถ่านอเนี่ยมูเจเนี่ยกูตู้นอมาเนี่ยกูจอเนี่ยป้อนเนี่ยจอเนี่ยมัวเกินใจฮะจอคอเตียตุจิล้อตุตู้นอนอมาหมดที่ตุมีหนัวซื้อนะเจมุดจอคอตื้อเจเนี่ยเป้เนี่ยจิตู้เจย่อจอหูใช่ซื้อนั่นแหละมาเจถ่านอก็มัวจอโตเปล่าลุ่งเจตุจิลอตุตุนอตระกาหล่อเจงกุหล่อตัวลูกเจร้องกังกอลีนะเจท่านอเนี่ยที่หายเจ้าตุป้อนเนี่ยหายเตียโอ้จิลองเกิดตุตุตุหมู่อวจอตุโตเนี่ยเจ้าหล่อโตร้องว่าร้องเจละมายาลีนอเจก็กะนะจิเจียกุหมู่อวจอไอ้ชายปวดโตเนี่ยหล่อโตอือโอเจนะนะเจท่านอตุป้อนเนี่ยที่เลี้ยหายลีนอหายเตียยังก็ยังมูหล่อยังแต่ก้อนมาตัวข้อเดียวอือหล่อกูจะสอนยิ่งเกาหลีกูทราบเดียวจิปุก็มูหล่อวิอือรู้นั่งหล่อกูจะสอนยิ่งเขาถกตื้ออือลีตัวรู้ยงว่ายงเฉินตัวหล่อเนาะมันจะลีตัวก็ย้อมามูจอก็ยังมูหล่อก็กระชิมูไอ้กูเนี่ยหล่อกูเนาะเจ๋อก้อนหลงกูว่าตัวลีจ่าหล่อกูลีตัวไอ้กูจอดเต็มหนัวนะนะมันยัดตัวลูกเสือนอมากูจึงจิตต้องมัวแต่งเหมือนดัชชี่อ๋อจึงอยากอุ่นใจซื่อๆลูกกันเกาหลีนะแกท่าลินเตอร์เราหมู่แกมันนอเนื้อเที่ยวมุนจอตุ้ดจิล้อนอตุ้ดเราหมู่ชิดถ่าให้เตียอุลีก็เขาเชื่อว่าจอนเตอร์ปุชัวเขาหลุดวัวละจึงยัดตัวเจ้านอแกตุ้ดจิล้อตุ้ดที่เลี้ยหายลีนอเตียโอ้ชัวเกอร์ละมาเจ้าข้อเตียเดี๋ยวเขาเชิญกูมัวจอนอนนั่นมาแล้วจึงจ่ายหนังวัวจงเกลี่นั่งจึงจะต่อจอจอมตัวหลอกกูตัวจอจอหลอกกูจอเตะตัวตัววันเตะเนียนต่อชงหลอกเจริญกูวัวอีเชื่อต่อหลอกกูมัวเจยาลินอนี่ที่หาลินอเดี๋ยวยาลินเดี๋ยวก็ปูหลอกเจก็หายจอวัวตุ้ดชื่อหัวหน้าเช่นนี้ยัวนะเจกูดอกก็มัวจอนั่นเองเ
chạy thì lao từ tu nó thì đó chỉ ta hai lia con trâu cũ mù xứ chạy một giò chạy của thì do cũ tu cứ xứ nó chạy lấy những chủ yếu có xứ nè chạy mà nó này thì li tàu trâu từ thì lao nó từ tu cũ thả ta nó thả ta chạy này trâu cá là chạy chạy này cũ lòng ba tu không chờ tên đầu chỉ tay kỳ này yon trâu từ thì lao nó từ tu nó mù mù giò nó nè chế thầu lúc xưa của mòn tờ nếu cú lọt tù nếu tê không chờ ta chế tay kỳ nếu tí là hai trâu tù bó nè thì có nhó dạ có qua tàu chế có qua có qua chế tàu là bộ chờ chế nè nhó nền tờ à có chế nhó chế tù mì nhuộc cú mù qua lợi lọ cú dân dùa qua khứ qua tàu nhé là trâu có à là trâu có thì chá mì nhuộc thì lì tàu xì dùa nhuộc à chua đã đê dù nhận trái nó cho tờ dù lụp bóng gai trâu nên chẳng nhận tu tổ nọ sư à cú mù ua cho nó là cú mù khứ của tổ nhiên là ư gió là ua ư lũ trẻ nó nói vậy chẳng nhớ trâu lúc xưa nó chè tù bọn nhé thế lê tìa ua lì là mà có cái chi mù có chú ua lì chà lì cú nhau trẻ sư chè dạ cú ua tàu là cú ua ua chú tàu là cú cho trẻ chìa lưu nó có lò cho ư mà lì mù ua nó mà nhất trò lu năng nào mà do hai tía ít tù mù ít tù nho phải đầu li lu năng chế nhớ chú mua tấm mảnh sơ sơ li nè khó chú mua mà chú hai li lộ y ya tù tí mù ya tù tí chú phá xia chế tù nia tử yô phá xia ta nè có nê bó tàu li nó à cho kế mù ua đạo ua do khứ nhẹ khứ chia nó mà có cho bao nhiêu mà cứ nhẹ lo bao nhiêu nhưng vô phá xước à tu trí mà cứ nhẹ lo tu trí nhưng vô phá xước hay giờ tu trí chỉ phá xước là tu nhẹ nhau hỗ trợ là tu nhẹ vô phá xước đi nà nà à chỉ còn nên tao tao lo lù nó rồng hay thì uốn anh nhau mà đủ chữ tao đi nà nên chủ kia sư chè à để cơ chè bê xong sư chè nên nhưng bao xin ta lại lo tiề chín chúa kê là nhưng bỏ đa lên ta lại chả nó nà nà chế thầu lúc sư hậu qua nị tu trí nam mu ua cho nó mà gỡ ý niệm trí nó cú chỉnh sư tâm mua tới mình đã chỉ kia li chỉnh giờ sư sư lu co chỉnh cú chỉnh tỏ trở co họ co chỉnh tỏ trở cú sinh thành à chế tu trí ta kỳ sơn gió chế tu trí thiết li tàu ấy lúc na thiết chế thiết tàu trò tu trí lo nó tu tu tua một trâu bốn trạc có chịu cho rồi chế rượu nó chế tụt chỉ lo nó tụt tu nó lo nó mà nè lo thể nhẹ trâu lấy chó uo lú chế ba nè uo nè lú chế nà à nè cái nhẹ là thể trâu lấy nà mà nè uo xong chỉ thiết chế nè chỉ uo lợ nè uo xử lý nè chỉ lú xong chế nè chỉ uo lợ trâu khó thì uo cú sa cơ li thiết nè cú uẩn tế lo lợ nà nà chế mà nó này thì đi tàu mù lại chế chúa này tụ bọn này thiết bê tụ mì nhỏ nhớ cho hậu chế nè à nhớ cho hậu chế chế thầu quân đây và này tụ chỉ nó gió mù nó mà u lì hại tụ bọn này nhưng dân chó tụ chỉ nó cơ nhưng chỉ sắp bùn mù đó chỉ mà vì giờ lúc này chọn nhẹ chế gió chủ tàu chia mù thiê chế thầu tu trí của tàu mù li nó lại chỉ chúa tu bọn nè thế cho mình nhỏ nhỏ lại lo chế nhớ xử lý đầu qua tu nhã nó này của tàu nhã họ lũ chế nó mà đầu qua tu nhã nhã nào một trâu tỷ qua nè bỏ thế chỉ giờ là lũ chế nó mà chạy gió qua đê cứ dần lên đầu qua chạy mua lên đầu qua bây lâu bùa mẹ thế nữa à đó có thì hủy số nó này à hủy số nó chỉ cú giờ chỉ đây thôi mà à chứ mà nó nếu cú tao nhau chuyện đặc biệt từ mình nhỏ chứ ô nè nu chứ giờ hai tia chỉ bỏ cá mua đã chỉ chứ cho nhau chế ô nhiều bạn đâu tỏ tụ gì thế chứ cứ có tao nhiều lo chế rồi nó tụ cái ti nó chế này thì liền mua giò nữa nếu mua giò chế này mua ô tàu trâu xa lũ lì lở đó chế này thì đi tàu ngà tới khó nhiên lò nữa nè ngà tới khó nhiên lò chế
cho là chế cho tụi bọn nhà tiệt ô con này rầu no chế tao nhiên lại thì tiệt lên nó rầu no chế cú sai tiệt do chúng mua bé tụi mình nhỏ no của cho con đọc cú mù ê ư o lành ta chỉ mua cho mình nhỏ no là chế yếu cho tàu cho lầu là cho xe thì chế con nhau co cũng cả nhiên là cho co rầu no chế cú sai tiệt cú mù qua li ư o xuống tận đây no chế ư yếu tàu ư lú chế nhau lại thiệt nó nói vậy chế nếu ô tô trâu xa lúc hiện tại chế này thì là chế ý rau nó nè là chế ý rau ta chỉ là rau nó là từ bao nhiêu cú chừng tàu ô liu trả lại theo chế là do chế liền nó nên nhớ tàu liền tàu ô nút ta chế này thì tàu trả cá mù lợn nè à trả cá là lú dù từ mi bao nhiêu quạt nữa tàu xe tàu chữ cho dù mà lấy trả cá mù bao nhiêu mà giờ tụ chỉ mù lại mang cho hàng nè người dân cho cần cầu đi cho nên cho nên đã chi à cho tí ya có từ xưa chính cho chi là bao nhiêu mà cho ya có từ xứ xứ đi nè chế thầu từ cái tí nó nếu cứ tổ cho cái mù lợ nè cho cái mù lợ chế nên thì hai cho từ bao nhiêu tiền cũng mù rồi nó chế cũng mù liền đâu và nó cho biết châu cho cũng mà đi lo rồi ó nè chế nhất cho lúc sửa nó chế từ chỉ cho cái mù lợ chế cho chân nhà tu họ cho cái nhau họ lúa lúa chế chế nhỏ lên đó là mù chế nhỏ nhỏ là mù nó chế nhỏ bò thiê chỉ giờ thiê cho cứ nó mà lấy nhỏ lấy sao tí thiê họ à ta chỉ mà ô li hại dù tờ dù vào dù chế lên nó là chế dù ở một cái tư là chỉ dùng mù thiê này à mua mình nhỏ họ lúc vào lúc chế dù nó chế dù quên nè chế dù chủ tàu nhỏ rõ và số mà tàu dù tên mình nhỏ nó thiê cần tàu thiê nó à chế thầu nó chế ốc tụ lo chế nhưng mà cần tới nữa à chế chỗ tụ dâu là giờ tụ mẹ nó mà chừng sơ sơ khía kế cần cầu đi chế tụ mẹ chế chừng chưa tâm cần tới đi nữa chế thầu nó gỡ lỡ cú nhỏ lên tới là một à chế y ở lì tụ chỉ cú xa y rồi nhẹ lọ y ở lì cú xa rồi nhẹ lọ theo chế nhất cho lúc sau hậu thầu là một tàu để lòng của cho tụ thầu nó bị châu nó mà nó bị châu chế tụ chỉ lọ cho chế mà nó tụ chỉ thì hai đầu tụ nhẹ thì ô con nhẹ thì tao nhẹ mình chỉ nào là chế chia cú yếu không anh điện này vô lưu chế à điện này cho vô lưu vô lưu chế cú cho cam vô cho lên là cho xa lưu lì cú lọ thì chế là mua ư cho à bê bao tụ nhu bê trả thì chế chia cho thể chế là nó là vậy chế tụ bao nhiêu thì lại tiệt ô li là mà nhân được cao sư à cao chỉ có hai lý cha chỉ vô linh đạo nó là mà nè chế bao nhiêu mà cháu và những cái xưa tụ chỉ dùng linh đạo mà cháu cần cầu đi ó phần đầu đi mà cháu và có hai mà nếu và nếu ra nếu hai nếu ra cháu dụ sư nó là nhở chế nhất cho thầu và tụ cái ti nó nếu cú hai linh nó cháu nên tụ bao nhiêu chế tụ bao nhiêu là cú cháu xưa cháu tụ chỉ hay tiệt ô li chế chia ô li tụ chỉ hai à chỉ nhất cho rượu no chỉ cái thiết lý giữa tàu à tụ chỉ là nó bị cho ta chỉ tụ chỉ thiên chiến nên ở chế nó chỉ thiết lý muốn địa tàu nên tụ ở chế ít tụ giờ tụ cứ và nên tụ cứ nhau ở chế kia thì ít tụ chỉ giờ lấy cho nên khoa sang đầu à chỉ nên cụ địa lấy ở nên lúc chế nè nè điện lấy ở nên lúc chế chỉ nên mà mua cho là thể trâu à nếu tụ ở tàu địa là à chỉ giờ nhẹ chỉ cháu nó chỉ nị giờ cha nị bé tuổi nhu nhân đầu trả cho là mua thể nó nè chỉ thầu lúc xưa nó nị cú muốn tiền nành tổ ở chế cho nị lúc chế nó chỉ nị cú chuột ta tí xì cho lại uo rồi nè à chuột ta tí xì xì cho lại uo chế mà nó nị thì hai cháu tụi bọn nị thì cú cho cá mù có nhỏ có sai lỡ ở chế nè à cái sai lỗi của chế cho khó thì cũng mù đây là thia chỉ có giữa chúng tôi sai lỗi của trả lỗi của chỉ dùng tiền tờ à chế thầu thâu lên tờ là mù chế này thêm một hai trâu này gì thì gì nữa à cú cho cá mù hầu lừa lợ chỉ chia à chúa nha thì cho mình nhỏ xưa có nhỏ chỉ có của gì chế tiền mò có một sai nha thêm một sai cho mình nhỏ à cho khó thì là tôi chế tí thì chế cú cú à chúa cho xưa bây giờ nó này vậy chế tụi lên chì thì à tu ô li mà ô li có cái chim mù co cú mà lên mù sai nó là vậy chế tụi tu nó nếu cú tàu trả cá mù hao lười là na
nè cho cá mù hô lư là chê mà nó chúa tụ nhà nó nhau chê đó chúa tụ nhà nó nhau chê chê nè cú giờ say là ua gỡ lú chê nè nè là lú chê mà hai lì mà nhìn ồn tế ua lo chở thịa à chê nè nhìn yu á lâu yu á bó dê xì mà ngu nó tín dì lo trâu lê ua nè chê thầu lú xe tụ tụ nó cho cá mù lâu chê mấy mong tàu chê tụ dì giờ cú mù hô chở tì lỡ nó chỉ nên một hậu mình chỉ chờ cho bộ tỷ và lỡ lu chế to thì để tỷ nó mà lỡ một ít lu chế to thì mới tu niệm tài lâu lâu chế cụ tàu à to chế mà nó tu chỉ giờ cũng một hậu mình chỉ chờ thì lỡ chế một hậu mình chỉ chờ chế tu chỉ giờ nó từ chế lịch chỉ lo thì chế hòn giác khá là trong tỷ và tu nhà nó gỡ lu chế nè nè hả liệu à nhà khá là sao tụi tì tụi nhà nó lúc chế chế tụi nhà nó là tiếp tụi cho cho ta là nó là gì là tiếp tụi cho cho ta chế tụi chỉ giờ thì là hù tụi nhà thì nhà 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 sợ là gì à chế tụi nhà mà lấy tê thì ô gì giờ có sa ê ô cha có muốn đã chỉ lo na thằng nào tụi nhà chỉ cho khai khó trong á chế tụi chỉ ô thì giờ cũng muốn tì lấy chế tua lão xưa nhà khai khó trong của lão chế là gì chế tụi nhà thì gì, ấy cái giờ lâu đã chín à, ô, cái cái trong lò cũ mua pin lò luôn đã có thả nữa nè, chế tụi nhà cũ chỉ bỏ cao ly trà nè, tụi nhà chỉ bỏ cao ly trà, chế tụi nhà thì đi sửa chỉnh lò chế khi lồng lúc họ trong nó, khi lồng lúc họ trong chế mà nó tụi chỉ giờ từ chỉ đi khẩn cầu tụi nhà được họ trong nó lại, khẩn cầu buông cầu được họ trong thì ô mình nhà nè, mà nó mà có chỉ chủ chia của chị nà là có chỉ chia của chị mà chỉ tàu lên nà là tu một đây là của những bò thì có những nhiều sữa cơ còn dân chó của tụi tu hành ta chỉ chủ của chị nà của chị cũng chẳng khó khó nà nhau tự dụ cho của chị à giờ chỉ tụi nhau thì ô chị có sâu lên nà là có uống mà cũng cơ nà lại nà à chỉ tụi chị giờ tự chia ly à thằng nào mà sợ chị giờ chị giờ ra tự ly lo chế chỉ giờ từ chỉ lấy món nhà khẩn cầu cho chùa chế chỉ giờ có chừng cầu thế chế cũng muốn có giờ có tua nà là giờ ờ chế tụi nhau ở chỗ tàu đi chả nà lu chế chỉ cả cầu đi theo lu nè chỉ cả cầu chế chỉ giờ khẩn cầu cho chùa chế tề chế bằng cầu nhà lu bổ đà nà lại bằng cầu nhà lu bổ chế mà nó nhà đi chỉ đi đi chế chỉ giờ thì tiếc có chừng nhà thì cũng uo mà ý chia ô tô xin thả nè có nè hai kia lên đây chia có chữ bu mà nó có chữ bu có lũ chế cho cũ chế mà nó chỉ có chữ ý chia ô chỉ tô à chế tụ nhá chế chế lên chai kia khó nó là nó lỗ chai kia khó nó chế tụ nhá chỉ bỏ cao lên chả chế chỉ ở thêm mua tụ nhá nó lúa gió một trâu lúa cha thì phan cha chế chỉ ở thêm mua tụ nhá nó cầu lông tia chế ô chậu kia cổ hồ nhá bổ đà nó lỗ chị nhắm mà trên trái cơ mà nhắm mà cô mà chuyện nào có xả để xin đàn nó chị chỉ giờ mà nên thở nên bổn thun thán đã bao tư xin đàn nó là à nhắm mà rùa ro đầy bả cho là cậu kiệt to hồ mà nhắm mà cô chỗ ấy chỉ họ chỉ giờ chế trâu xuyên tròn thở nhắm bổn đã nhắm ở chế chỉ giờ mới nhận thở ít tay bồ ta chỉ mà nó tụi nhá sợ chừng lo chỉ tí lú bồ chỉ lo phải liên ta lú chỉ chỉ giờ thì hai liên nó thì nhá nó hai nó trâu co mò nó mà nhỏ có giờ thở mò xin nó coi sau kia tí tới mình nó trâu lên từ kia lì nó do hai tiền nó từ có khe khó tới mình nó chửi xì tẩu cho lên từ bao nữa chạy qua gì chạy qua đâu có những chỉ muốn cho xì nhau họ luôn tiền tê nó kia đi nữa à của chỉ chỉ có nhau kia đi đấy chạy thầu tụt chỉ giờ qua hành bảo lên nó chạy tụt chỉ thì có chủ cho lũ to to cũ nó chạy tụt nhà thì ô chỉ có tí mua cũ ở ta nói có chừng có cũ cho lũ ở chị chế tụt chỉ giờ thì hai đi nọ thì cho lù hai tiệt có chỉ sóc kia mà nọ thì tới mình nọ cho lên từ bao kia đi do nô từ lên từ bao kia là do của tụt tụ bao kia hai tiệt có đánh
กูดังก็ไอ้ก็หายตัวเจนุ่งตัวเจก็เจตัวสินะก็ต่อตัวเลยสิวะนะเจตุญาจุปะก้าอุลิจานะยะจุปะก้าอุลิจาเจตุญาทิเตียโอวลีละมายะก็หายหมกก็เลยเจจ่อละจ่อตะก้อเตียก็จะเจอหลุดตรงหนึ่งมาเหนือจะเจอก็ดีเลยเหรอจะถอนนอจะอยากขอเต็มเหมือนนออยากขอว่าอยู่อยู่ตัวอยากขอนอนตาไรนะวันนี้ย้อมมากว่านิ่งใจเลยตัวเนี่ยใจนอมาในเที่ยวดีเหรออยากให้เตียนในตัวเอเน่จีหลังหลุดต่อตรงหนึ่งนะจะสีหนึ่งนั่นลูกในยังจีดีเลยนะจ้าล่ะในอยากตัวลีอยากตัวลีนะเจตุญาจุปะเก้าลิจาเจตุญาเทียเตียโอ้จีโอลีนะมาโยก็หายหมกก็เลยเจกูมาลิจเคตเอาเล่นติดเป้าลีนะเจตุจีเทียเตียโยก็นงลีกูจีหายนะกูรู้ก่อนนะจากนี้จีมวยเนี่ยสีแล้วกูจีกูมังการเนี่ยตัวโตในสีอยู่นอกอยู่เฮาเจตุญาเตียจีโยลีนะเจจีเออว่าปู่ตาเจโอญาปู่ตาเจจีเออจะเจริมุ่งใจเลยอ๋อนะว่าปู่ตาเจเจริมุ่งใจเลยวิตุญาจีโอจิกาตุจีเออย้อนนะเนี่ยจีเออยังเตรียมมานะคุณดอกกันยังอีหมอนะเจตุญาติจิกาเลยนะก็ที่มัวกูหมอว่าปู่ตาก็ว่ากูรู้ปู่ตาก็เจย้อนให้กูจีย้อนใจนะจีกูเขียนมุ่งปุ่นติจ่อซื้อนะเจจีเออที่เดียวอย่าลินเตอร์เจจีกูมาเล่นมุติเจแต่สิมาก็ชอบเห็นเรื่องที่เป่าหล่อลีเนาะเจจีฮะตัวมัวตุญานอดังทั้งมอตาเจมอต่อกาเจตุญานอจะเจริมุทอตัวอีตุเนียตายเนาะเจตุญานอใช้กันก็เลยนะตุเนียตายเนาะรอกูอยากตุญานอแล้วจะเผาเลยเทียนะนะเจตุเผาเนาะรอกูรออยู่จีเขาเลยรู้จอเนาะอาจจะมาที่อ่อนเดอเจตุญาที่ริมทอตุพ่อเดอต้วนจอตุญาหน้าปืนเลยนั่นล่ะทอตุพ่อเดอต้วนตุญาหน้าปืนจอตีเจเจมาที่อ่อนเจตุจีจะจักตุจงตุเจตุจงตุลีละนั่นล่ะจงตุลีละเจจีจะจักตัวเจมองเดอเจมาที่อ่อนตัวเจจีจะจักตัวจะนักขจงเจหูหูเดียญาเสอเสอกูตีตัวละนั่นแหละเจตุเนี่ยพ่อเด็ดเดียวโอ้ก็จีเหตัวชานั่นเนอะเจมันเนาะตุญญาที่เดียวยากก็กูจีเหตัวกุญชัยทองกูที่หูก็ต้นหักกูปื้นเนาะเจตุพ่อเนาะที่ลิสเจิงเสาจ้าลอยเดียวโอ้ด้านโลก็ชาเอ้ก็ตัวหมูน่าจีหลอนะเนาะเจตุจีเหตัวโอ้ก็ตัวเนี่ยน่าหล่อเออที่อยากกูตัวมากูตัวโอ้กูตุมินชัยลวบปื้นซื้อเอ้ยลินเดอร์ก็มัวได้ชิลอด้านเราเนาะตุพ่อน้องลินอโจตุจิยะเจตุจิยะจะหายลินอเดี๋ยวตุยากุตัวเนาะกุตัวใช้เนี่ยจะมัวตุชาละตัวเนียงก็ติดของเสือนะเจมันเนาะตุพ่อที่เดียวมันเนาะกุติดต้นตอนนี้ปื้อหรอเอ้ก็ด้านเราก็เช่าเลยติดนอสิเจกุติดตัวนี้ลบปื้อเนี่ยจินชาอาจีเนาะเจตุจีเอจะเจริญจักรมุจเจนะโลเจตุจีเอเที่ยวมันนำมาชุกงเลยโลจากที่ตุญญาหูตุพ่อเนื้อต้นตอนนี้ปืนนะเจตุญญาใช้มดติดเต็มเงินนอนถั่วตาเจ้าตุพ่อเดาเรื่องตานอะไรเจจีเอจะสักเกียร์หลุนนอนตานะโลสักเกียร์ขอเที่ยวมันนำมาติดจงญาญิงเทียตาเลยนะตุญญาหน้ามาจิจิเจลีกูยังยอมมันในชัวซื่อลีเทียตาหน้านายกเจวีหายเตี้ยมอที่อ๋อเราตุจิยังยังจักรต้นจักรตุญญาปูวัวญาลูปูนะมาวันนั้นย้อนมาโอ้อยากก็มอลูปูมายัวเกอลีเทียนะถ้าเราก็ตายเลยอัวก็จุบปูก็ลูปูเลยอัวจิก็ยัดตัวตัวเลยเตะซื่อเลยจีนั่งมาในโรงนี้นอนนะแล้วก็เตอร์ก็จุบปูเลยอ้วนมาเลยยังมันก็ตัวซื้อแล้วมันก็ตัวแล้วอ้วนเตะปูเจียเจตาเจแล้วมุนเจียมุนต่อใช่ไหมนะยาลีนาจีเจชุดโตมันยังลูกปูอ้วนตรงมอที่อ้อเจนี่เทียตกรรมเจแล้วอ๋อนี่ตกรรมจอดติเจมันนี่ชี้เชียงนะเนาะเจ
chè nè trọ cá lòng một dòng tùa trâu tì chế chè xó nè ua nè lì chà nà lô. Xó nè ua nè lì chà chè nè tế ua chè chè xó nè trọ đá tùa tọ tù nha lò chà. Chè tì yà trọ cá lòng mù lò chè y nhò bè ua đế lòng lì bè chào nà thị nà nà hài lì ạ. Đế lòng bè chào nà thị chè mà nà tù nha tù chè lì. Nó kia mà ế tay chung gọi lên lên từ tim phò trịa tỏ nên đó có ổng lòng phù tỏ chỉ tạo phò trô tỏ nên ổ lưu mì nà lô. Tạo phò trô tỏ ổ lưu mì chạy ổ trô nữ chạy dân dò hai tìa chứ tạo lên lên ta nà lô. Chạy mà nó tụ phô thị tiêu ổ ổ chả có dòng lì nà lợ. Nà ổ chả có dòng lì nà lợ. Nó chạy tù nhà thì hà lì nà tiêu ổ phô lô. Cũng chạy nhớ chạy yếu cụ trí yếu cho đá tạo cụ sư. Nó hà lì nà. Chế thế lì tiêu ổ lì chạy có trí yếu hà yếu cho đá tạo cơ mà. Dùng lì có trí yếu lấy tư dụng thế này. Chế nế thế hà lì nà tiêu ơ này mà bỏ dụng sư à. Cú chế thua chạp bờ lì cũng chạy chạp bờ lì. Chế nế cú chí gà khía có à tiêu trí yếu mô nì mà ổ bầu lì ơ. Yà khía kia có nó chế chạy nì tùa lì lợ nà nà. Chè mà nó tụ phó thị tiêu ô yà linh tòi yu ô chà mà. À, yà linh nó chè tụ phó thị tiêu ô lì chè ô lì nó. Chà nó nhá chú đê thế chè chè cú kê kia mù trò tì chè cú mù hú gò tụ yà lâu tùa. Chè tụ phó nó thị lì khiến nhá khám chân tùa tụ tì chè chè tì mù hú kia nè tụ chì tiêu ô chè chua mình chè mò tòn đó cầu tòi tò xung tìa lợi nhá hành. Yo sha yo yong li cha li ka mu ti ye ka shi mu sha sha yo li cha che ma na tu pho na la hu tao ne tu ji ti che tu na na wo hu tao tu zong tu che ti le ti wo cha o ma thong la yo cha lo che tu ye lo na tu zong tu che ni suo kia che ni ti ti o yong li ka trong nang cho da to che tu ye lo na ma ne mo yi yi tu chuo na na ne mo yi tu chuo che nếu thế thì còn nếu tụi bọn nhiều một trâu chỉ chúa ít khó để cho so lo cho nếu muốn thì tụi chúa nên lá trâu tụng sản nó học trẻ nhất trâu lúc sửa nó trẻ tụi bọn nhiều thì một trâu kia tôi khó để cho so lo trẻ nếu tụi chỉ thì mua kia tụi chúa và nếu ngã trở nó à nếu tụi chúa nó mà ít thì nên ngã trở nó na mà chỉ bỏ thì sẽ là tông đu bỏ là do sẽ do và nọ bỏ là do ác chi đi ý chỉ năng này thuộc bao nhiêu chỉ bỏ nên khó khổng đỡ nó. Cho nên thì muốn kia khó khổng đỡ cho mình giàu kia họ lúc tài chế kia cho tụi này nó hậu họ có nó họ có nó ta chỉ đâu rồi. Cho nên thì là hậu kia tàn thọ khỏi những đền tàu chế ô chung một thọ sầu xứ nào nay à. Họ bông chỗ pla lên tàu và bay plau nào thì sẽ chế ôi và chạm tàu kia rồi nó chỉ nó mò lên rồi đó nó đấy. Chế con nó thì giờ giờ tông đu là cũng chỉ bỏ lên à giờ chỉ bỏ giờ ăn gì. Chị thảo dung kia lì nó lỡ chè mà nó nè tiêu hài trò tù phô thì phô nó của hài trò co. Ô cú chì gà yuò lỡ tù tù nó lỡ. Nó nà yọ chè tù phô thì tiêu ô ô chà có chì gà yuò nà mùa tên mừng á chì. Nó chè nè tiêu chì gà yuò sư cú yuò hài chì tàu. Ê cú thó co cho có mù. Cú mơ cú chà lù trò co có cho mù ba hài trò cú nè tiêu cú dính gỡ cho ấy. Thế giờ của chị dùa lấy tụi tu nó lợi nó. Nó chè tụi phô thế tìa ô lì chè mua lũ á chì chè có mua trâu cú cho. Càng tụi tà kì. À có như lậu ư mua ở tê trâu bốn trâu nó chè ư mà lì mua hai trâu có nè thì có dính gần nó. Chè nếu thế lì bia kia tụi phô nói tìa có mua hai trâu cú nè thì cú dìa tìa cú chì gà dùa lợi lợi. Ê có sai cú nè thế cú chỉ thầu u sâu đi trả lỡ nó chỉ có cú nè thế cú chín ba ấy trời cú chỉ vừa lỡ chỉ chia xa lấy tên cái miệng cái nọ đặt hết trong lỡ nó chỉ từ phao nó thì hà lý nọ thì ô à tới mình ăn chia chỉ có hà lý con mà cú chỉ tao tao đi có chỉ cả vừa lỡ mà có cái chỗ hai tao lúc bầu thì ô khó cú chỉ cả vừa nay nó mà vì gặp phải lý nọ mà có chùa thì có chỉ cả vừa sư nó chỉ lý nọ chỉ ô mà hai sao con này thì có tiếng người phụ cả nữa, cái này thì là hai linh nọ thì phô nó chọn nó có chỉ ba cú chỉ cú cái tua xứ, nè, vì nên trái hứng lợi, do nên chẳng mu
đó trung trọng ở nhà ta giờ chỉ trên trái tu nhà nó chỉ mà chỉ giờ mua ở tua li ở nó chè thầu lúc xưa ở nhà cũ hai li nó là mua là ta khán đó là mua chỉ tu phô tới li tiệt u li mà sa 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 tại kỳ chỉ cuối mùa hai của tàu cho con này thì có chính cờ trên mòn đó tu phô thì tu giờ lâu nó cũ rõ tu nhà nó ít mòn nó nè rồi im mò yo can tu che mà nó tu phao thiết tu giờ lâu chơi đi lò chế yo làm một tổ cá cụ bốn đầu tê cho nên lâu ổn đây là che tu phao nó nhau bỏ kế cho nên ô tô chạy sửa cho nó chạy ta cho nên thiết đi lò thì chế nên lò sạt đồ thì chế cho nên thiết đi tàu cha khát tu một trâu bốn đầu tê ôi nên tu chỉ một giọt cá cụ nó che nhớ trong trâu nó che tu sai nó nè thiết chỉ nó mà lấy nhóc thôn tự và lỡ đại tế nó trong sáng trụ lúc nhỏ cắt trong tờ trong đá xưa nhưng chỉ đây một chả lý nữa chạy từ phâu nó thế thì cái kia một hai trâu tụm xài nó à lưng này thương chia thì ô hai nó trâu nê nó đang lâu nữa nó nên tụi mình xài thì anh chỉ cả vô lấy tụt tu lại giờ lý nó thầu u anh ấy nó hầu lý chả nên sau lý chả lợ giờ nên ba chia nên tụm xài chỉ cả vô lấy vô trâu thề cái miệng cái nó chắc hát trâu lợi nó chè tùm xài nó lên nè thế lên chìa thì ô y hào linh tới mua tới mừng ác chìa yếu của các tôi hài mà cho nên chứ tôi hài chè tù phô thì hài linh nó thì ô chứ bao đi nè nửa hai tiền nửa khi chứ tao cho cú nói y hào linh nó nè ô nè ô chì nè xa bao là nè cú mù nông xài nè mua tới mừng đá chì nó yếu chế nhất trong lúc xưa nó chế tụng xài nó là giờ tụng nhà nó nè tài thi chính có thiết tua nó nè chế nhất trong chỗ nó chế nè tài giờ chính có thi lý tua cho trong trả của tụng xài nó nó nhở chế tua cho trong này tụng xài chế mà nó tụng xài thi lý khâu lông to hậu trong tờ lên nè lưu xuống tia chế qua lâu lâu xuống tà nó lâu qua lâu lâu tiền nè lâu rồi nó chế giờ cũng chỉ nè chỉ ba cú là do nên chỉ chợ cú chè cú cây to anh ạ chè lên nhà thế lên chè thì mình xài giờ vì một tới mình đã chi ấy coi yếu ô lô li nò giờ giờ vì đi trả tiền chè tụng xài chứ chứ tàu cả kia khó cho khó tiền chỉnh nhau trong đầu của nên tụt chỉ ngờ lúc chè li nò chè cú chỉnh rên đầu của chỉ giờ lâu tiền chế yếu chỉ cả hai giờ nếu muốn hai tập lâu lâu tới rồi tụ chỉ giờ yếu và phải trâu và nửa nhiệt tại thì ở chỉ tí sĩ thiên nó nữa chỉ có nó giờ có và tụm xài nó cũng tổng bò giờ yếu trâu kế cho nhẹ như xưa là chỉ nửa ít lần xưa nửa chỉ bù trâu trâu nửa nhiệt thiên nửa chính cỡ nó là mà nó chỉ nhất cho lúc sinh hoạt và tồn tại của cần cầu ly chỉ này thì là hai trâu này thiết chỉ hai thì giờ này nó rồi nó này chỉ cả yếu tụ vỗ lợi của tàu nói vậy chỉ mà nó này tại thiết chỉ thì hai này nó thì mình xài giờ có hai bộ lý co rồi giờ chia là có chỉ cả yếu tua chỉ cả yếu mà nhớ chủ yếu bao tàu hai thì có tới mình nó giờ lý trả tiền mà tụm xài thì hai lý nó thì cũng hai chữ tàu đi nó đợi nó mà cũng hai chữ tàu đi chè ô chữ bỏ cá vô ra tư chè tụm xài nhưng chưa tôi chỉ cả vô sư nó này ạ chỉ nhất rồi rồi nó chè thiết lý thì ô lý có quan bộ nó là chỉ chia mù chia hụ của tụ vỗ lò hụ của tàu tụ vỗ lò cho chế cho nó chè thiết lý lấy thiết tàu hụ tụ vỗ lò nó chỉ nhất cho lúc sinh hoạt và lấy tàu hù tàu từ vô lọc đặt ở chợ và hầu lượng đó là cho chế nữa chế là cho tua chế mà nó thế thì tụ bọn nè tụ chế thế thì ô con nè muốn đặt chế và chả có và lùi lên nói do muốn đặt chế thì chế nhất cho lúc sinh hoạt nó chế nè tại ở chế là quá trình chế tàu bao họ tới mình nói do đặt chế chủ sĩ thế thì lên nữa chè này tụt chỉ là tròn tua chè mà nó thế này thì nên chỉ cả yếu này tụt chỉ là nó chỉ tụt chỉ thì ô cú chỉ tụt chỉ tàu uli trả cho co li à giờ vì li trả
chia là chỉ cả yếu tua là chỉ cả yếu li à cái chủ khi hai tia có chỉ sáu bu cũng mua ho li là bỏ là do à có cũng chia có nhỏ hậu lúa lúa trẻ có thả to mong bỏ nè na ya chạy tu bao nhiêu chạy chỉ tê li na à hai lão tiêu chạy thì chỉ yếu sư na chạy nhất cho lúc xưa nó mà vì tụi nhá nó chỉ cả khế lù lo li nó giờ khế kia lù thì giờ chỉ giờ muốn đi mò đánh ô bộ nó mà rồi nó mà nên cởi tua xứ xứ li cho nên chỉ cả khế tàu li nó chạy hai bộ cha là nên cho hai tiệt chỉ yếu chỉ yếu anh trâu của tàu xứ xứ li à nhất cho rồi nó chạy qua ra từ là chỉ tàu chạy nhất cho lúc xưa học qua thâu là mù nó chạy mà nó tụ nên tụt chỉ thế là hai li nó thì quân bộ nó là do có chỉ cả yếu nhỏ là có yếu tua sư chè yến trâu là cũng trâu ta chỉ tên mình nhỏ mềm mềm cũng sai thì cũng mua đạo do cho lọ trâu ứ khử của tàu nhẹ của lúc vào lúc trễ mà sa chỉ cho hai thì có yếu nung nó có hai yến trâu cũ li nó nó mà cũng cũng chỉ bao lỗ cho con thì tàu tụ dùng họ có xe chè yến trâu là cũng trâu à, chế thống trâu nó chế nên tụ bọn nhé như hai tìa cú chì yô ý giả đá chì lì nà chúa có cho tàu cú đi tàu hô có lũ nâng mù sư nà mà ồn anh nhò phảnh tàu lì giọt cho tù thả khăng nò lợi cú giả ý khó nhu cơ cho hô lũ nâng cho kế ồn anh ồ chì ồn gờ ồn nhẹ chì cú giả môn tàu trả giả kế chì xưa cho hô lũ nâng ta xì mà giả ồ giả nữ thả chì tàu cho yù lỡ chế có tự do có yếu lo nữa yếu chỉ thả khe cho có tự do hai một cha lo nữa chỉ khe cho có là chỉ khó nói vậy khó nhua hành trò lũ nành nó chỉ nhớ cho lúc sau và thâu là mù chỉ bà nó nữa tu chỉ tàu cho lũ hay tiệt ô li chỉ trâu là cũng trâu trâu sen nữa tu bao nhiêu hàm yếu mà yếu lên tư nà à nhưng bao hay tiệt nữa thả tàu mong lợi nữa thế thì yếu trâu nà là mà chè tụ bao nhiêu như hạt tiền cũng trâu co là cũng những chỉ vừa lên từ liều ta chỉ việc con nó cũng chỉ tàu nâng được tiền lợi nà à chè do mua hai tàu bao chè tới mình vừa lo hành nà ý chè tụ nhau nó chia ao chỉ tua chè con tới giờ khó quên nè sụ cho vừa nè tụ chỉ cho sụ chia lấy tàu là một pi lũ nâng nà là mà chế thầu nó nửa tụt chỉ thì lịch tàu trâu nó gửi nhiệt chỉ nó gửi thiệt tàu xin trâu chế nhất cho thầu gửi xin trâu lên nó trâu ta chế nè cụ chỉ vừa đã chỉ đã chỉ tụt chỉ thì bảo sinh với trâu nhiệt chỉ là nhà có chỉ vừa ý giả đã chỉ có lần đó cũng khứ là tàu xa gì lũ sông nó lại chế chia cụ à một thọ ít tuổi nhiều chỗ co này nhở à cụ một sải tuổi nhiều chỗ co hậu ý lũ năng mà chỉ mua ăn chỉ lỗ à một sải tuổi nhiêu cho co thì mua cho nhẹ và tuổi chín nghe là cho tuổi nhẹ nó mà do nành cậu lan rồi nè chỉ tuổi chín mua cậu lan cho tuổi nhẹ cho một sải tuổi nhiêu cho tuổi nhẹ thì chỉ nhớ xử lý hậu lũ nành mà cứ chỉ mua đã chín đầu đó chỉ mà mua khó à thì vừa lũ chế chia thì lũ chế cũ thì chỉ mà cho nó bỏ lên giờ tuổi chín li tàn trò nữa à chỉ tụt chỉ sủ mua và ít tụt nhung thì mua cầu lan nhẹ cho tụt nhẹ chỉ nhất cho thằng đâu ta lên nó chỉ thiết lý tàu mù cha tàu ít tụt nhung phải trả lò cho nên tụt bao nhẹ ta chỉ xin đâu ta chỉ tụt bao nhẹ lò rồi nè chỉ thằng cái xin đâu nó chỉ cái tụi mình nhuận xài mê nó mà nhỏ họ mua ít sủng tàu sữa chế ta tạo cho cái kia kế thì ta tạo cho hai lũ ta rõ lên ta nó châu liệt cơ lì lù nà chế tụ chí cú chí cả chá mì nhuá cho tụ nịa lò lì nà chí cả chá mì nhuá cho tụ nịa chế thọc xin châu lì nà chế châu ta chế tụ nịa chế lì cho cá là môn cho nịa tài thế giới chí lò nhò châu bố tì rõ lì nà à chế thầu nó chế trâu ta trắc là sao tu tỷ do nó chế tu bao nhiêu thế li lò chế thế li lò và biết kia trâu nè tại thì giờ chỉ lỡ ai tiệt khó tính mệnh khó tính mệnh và nên chỉ cả yếu nên tu chỉ mà vì do tu chỉ do
有么你多不接，你得自己有那那样。接了天调屋里家头还收入中国之海，啊，接么呢？你得调自己海了，也还得不了接。对着古人有多，但寻到时接古数之差还得在，数么着又得了就容易了，他也靠容易啊。接着呢，你大体要接的屋里了嘛，在那。到泉州了，泉州大，这个对老领导了，这有一个用了哦。啊，这要领导呢，到大领导了，这有一个给个线路都有了，也制约了。这一朝那时候，我要呢到大呢老鸟领导了，这错呢背都没有，找都能制约。这头呢，这都没有菜呢，这两年老了，增加很多。叫都把你吃饱了呢，啊，人家人家的爹哩，啊，人家还爹，都学一些能那了嘛，啊，都念老家，都念叫口爹哇呼呼，哎，两年只拿也只收了呢，这都没有啊，这人家还爹，要住不到两年来口爹呢，叫么不不是，只领导嘛只不哩那呢。啊，都没有人家你的爹是能拿这么多人家差你了。这说真多努啊，两年手给按照人最大了母老，手给真了母。这嘛呢，都没有自己弄到了母，这因此那一路毛母赚多中的哇，到狗哦，海里嘛才到狗阿边弄了咯。这嘛呢，女人一努这肉，一努的话，到这都好种建种，种啥做树给算的，建种啦做树给话，两年木了呐。这都两只狼子老鹰之家，你把段子挨了之家，都念着段子啊，莫好弄种那老鹰之家里的，只有恁得哩。啊，你就要你都年老啊，辈都没有那么都才啷个年纪了嘛，都才老这都么招凶了呢？啊，招凶到了这天月都才老是逃离了这里都这只月里呢？这些里呢这不这人家就不找两年来跌不是呢？要知道两年来跌不这忙到这过哎毛干度里了。这都能自这里我知道你家这都能自顾啥呀的啊起先不拿了这只么等门的只有这只当到有半年里一代哎。你要你这里这个月有啊你这里没有用着哎找对面有问住这里呢对面有个关键中做出给是。到这老奴这奴了呢。啊，这肉呢，这都半年的了，都几天了的啊，知道了，他叫个地叫这干木头都半年了呢啦。这好的啊，长呢都没有啊，光了，啊，这都寂寞，都冷年来的狗围堵，啊，狗围尿痛一尿包，啊，这都没有破一怒一怒破一毛一毛的呢。要知道冷年来的破不在是能拿去破的呢喽。你叫冷热的爹哩，这都冷子太厉害的啊！容易拿了姐姐，你找干母找啊，你讨个地找，你找干母讨，你半年水，不得干，找干老了，找搞都没有过寒。这都冷子这里当母讨，找个地啊，这讨找个地多，这太厉害的啊！哦，都没有叫你念讨红了姐姐。恁找古找干木找木窝地窝木哎，找干木头呢？大有子哎，在了有窝冲多了。手找干木窝冲多哎，叫恁呢？找干老路叫没有喽，找个地路都没有超红了，啊！我今日找路些，那这都子呢？你这里头都叫个地，这里头条有个窝木高了，那么有木了，烂木是了，哎，找个寂寞不生了呢？啊，这么不行呢，那么为要疏透，
tu nia no chia tu si ca yo li nai ya nyo che yin a tu su na na ya che thili yo tong zhou a che yo jong li no le che yo ta ka mu to ma xiao pu yo tao po sen ta ka lo na ya cha ku ti la yin hai li no che tu ti yin hai li no tia chuo cha mu ma mu choi mu tha sha jong li cha chi lo lo ma wei xia to ko tia yo mu yo li tu lo a tu mi nyo chi yo li che John nia thong la che li cha mu chao ko ton nia ta ka a che nya tro lu she no che la cha ku ti thia ne tu ti tu ku ti no leng ti no ti li tao ta ka tu mu tho ne po nia na na a che nya tro zo no che la tu mu tho zo no che tu po nia ma li tha kha chen khia tro ne tu ti no ya a che tu mu zo che la ku tu mu lou dei lou che tro nia tai ye ji ning cha ta che la ti ti o li che yo tu tho tu po nia ta ka mu lu cha mi nyo che ma no che nia tai ye ji ning cha ma tu chai ying khe chang tro la ta che la ying pao kha te meng na le o che la ying hai tro tu wao te wao na ko ma pi chung ho wao a pi chi to cha ko pa che ta shi hai zo zo kho ka yo ta ka to cho tun sai to ka na ma pe o ni o ji che pe pu le na tia zo ko zo pe pu lo ni yin ji ka to ka le na a che tu wo ti le tia o ku chi po de ya ku o cho da chi e ku pa ni ti le chi ka yo ku e ti lin zo ku na na ya chi nya to zo no che ni tai ye ji le ti hai ta teng ki to tu wo tia ka yin chi tao wa chao le ma ta shi ka ji wo chao zo bei dun cai na hai zo ne ne zhen ni meng ne zhen ni meng lie ne zhen ni meng da ka jie ji nu no mu jie ne sa tuo ta de bei lu ka zhong lan gao bei zhe le o jie tu wo chi bao de meng a ji le o tu wo tia o wo jie ne hai li ka ya wi li cha tia no na ya jie tu wo no a tu ku ti wa da tu wa no tu mu no le ti li to nong ne ta ye ji ye de o ya wi li cha e ne ha yo che ha ti pe yo che ne sen mong da no no ya pe wo chao da ji che ne zo zo no che ne ta ye ji ti khia kha te men chang no zo tu wo ti a tu ku ti no ha ti a ha no zo ne ne chi pao che khia kia na nya cha ne ha ti pe ha la to la lia ti ne che ne nhờ mong đa nó nói vậy chơi mà nó nhờ tay chỉ mà lấy khi hai tia hai đứa co mua co giò lại nó co cho tụng sai nhau chế nó co chỉ lò mua tụng sai nó co dọn mỏ co để uốn bùa co chi co chua à co xuống tia co khó quá co sợ co bự ta co chỉ đông bùa giờ chua lên nó nè co chỉ bao nè ya lin da ko ti ya nu tu wa ya dum sai na wu zhi dao e mo ta dao le ye leng ti bao ge ge ko ti mo dum sai pe dum sai na tuo tuo bi wo ja ja han na to ko wo na ko sa po kha te meng na ko ta ka mun nong ko ti yo to kha ti kha te meng na je pe ti mo hai ta le je kha na pe chi hai le ya pe hai je pe ku pho tu hai le su no yo pe ku pho tu cho pe ma le ton ta ko ti hai lu tao à nè nó cổ chế sữa à mua phần cho hậu kỳ chế tua cho hậu chế sữa bên mình nó có chỉ hai lù sữa nó chỉ là hai lò lù nó tự bơi cho ao tự cứ ti quan cho tu vô nó tu mù nó lỡ thế thì tự bơi trong đầu giống chè thế thì một sao lại thì ô tỏ cho chỉ tu nhà kia rồi chỉ có có chỉ quan tới chỗ con tu nhà bỏ nó vậy chế tu tu thì là tiệt ô giờ linh nó mà chụp bao linh nó giờ linh tao chế lỡ hai mẫu nó là chế chơi chụp công chụp cử li lỗ chụp cử chế bị tao cá lỗ à chế thọ là lấy chỉ mua li là nó chế nó dầu nó mà chế yếu quá chung à áp bị dầu lòn chế lấy chụp bù lấy tụng chế yếu là chế chế tao cá thả lòn chế thản dầu đơn dầu lù lại chế chỉ mua áp chỉ dùng tao cú lợ chế lấy thì tiệt tao cá lò này à lấy tiền cho cá là trăm tuổi chế chế tu tu mà chỉ sửa hành nữa là trăm tuổi chế chế tu tu chế ở nửa cu mua ít cháo phở thế mua cháo phở của cu thế thế xem mà tu tu nó mà chỉ chuột mua giờ hàng giống bây giờ
cứ lông phỏng gia khám một dọn tua trâu tỷ lên chi họ trông trẻ lên chi theo lên nhẹ chừng nó cá chi tỏ và tỏ chế luôn này họ bộ chơi nó nhở cứ lông phỏng một dọn tua trông được họ trông trẻ bỏng cổ lên nhẹ theo lên chi nhau trâu tỏ và bờ à tại lúc họ bộ chơi chỉ nó cá chi trông tỏ chế tương của phỏ trâu nó tất nhiên mà chia tua lên chi sao thì tua hề chứ tương cổ trâu chế tu nhẹ theo tu quá chả có lý co nó chỉ ba nó là la la chỉ phản trong phá chỉ á chữ cho trong đầu và nhiệt thiết gì ờ xuống địa mà nhiệt tua hậu á xin là nhiệt chưa tua sống tua đây cho chỉ những giờ á mà chữ cho nó nữa chỉ linh chi thiên linh nhiệt thiết thiếu và chỉ có vừa lo chạy có chỉ nhớ tua đi có chỗ ngựa nhiều gì tăng cổ phật cho linh chi hậu xia thì có và chỉ có วัวจากก็รู้เชื่อหลีเหียวรู้เลยนู่นนอกูตุป้อนเนี่ยเขียจะตีก้อสิเนี่ยก็มกูตุป้อนเนี่ยวัวเขียมันนู่นนอมากูมก็สามจั่วปอดเทียวปวดสงจึงยงจ้ะนั่นยะจะถ่อมนั่นนี่มั่วผ่าตัวตาจะในเทียทอลงในจัดเตียนเดาตาหล่อนะทอลงจัดเตียนหล่อจอนตัวจะเต็มผ่าเตียนตัวเล่นจีนะเนอะแต่เสียเล่นจีตีลงชอบต่อเลยจะชูทวนเดาว่าอีสันทับละลูกชนตัวเกียดาลีอีซีเนาะเนี่ยจะเล่นเนี่ยกวนเราเลยชอบลงหัวจะเปิดตู้เลยท้อก็ชอบตัวก็เจียยังมั่วลัวจีมัวที่ลงถามอ่ะว่าจะก็ลิกอนะเจทว่าในตัวผอนอเจแล้วนอนะอยากจะจกตีเขียรอๆตัวเจเลยทีเดียวโอ้หมดแต่เหมือนอาเจียนี่ยสิตู้โอ้ลุลีนอเจเถานอที่ลิมัวตุเล่นจีนอเทียตุตู้นอจะกตีตัวเลยเจที่มึงก็ฉันโตเจจ้าเราจอตัวเจที่เจ้าเราชี้หายเดียขอว่าตุย่านอเขียไอจีกับยูตุตู้นอนะมาวิอยากเล่นจีจีเยอะนอมึงมัวตุย่านอหมอดังว่าเดียวบัวอ่าจะนงเสียเล่นจีตัวมัวตุยานอดังจืดจู่ว่าจืดเตล่ะนะจะเล่นจีเดี๋ยวตัวอีเตสินะตัวยิ่งตัวตุยานลูกปู่อีเตนี่นะอ่าจะวิญาตุจีมหัวจืดหล่อจะโอ้ชัวตุตู้ชัวตุยานอจีเจสุจะโอ้จีจะขอเติมเลยมัวตุยานลูกปู่อีเตจอมามุติเจน่ะนะจะในเทียนจ้าคาตีเลยว่าลูกเจตัวหล่อเจเทียลมัวตุยานมาโอ้เตปุนะจะในยังเคลียดยักคาหลอดจะยังอตุญาลูกปุ๋ยเตได้ชิมาอตาจะตุญาเนื้อที่ลีจอลูเหะกว่าตุญานอนชายเอกว่าซ้ำมหายเตอกว่าซ้ำมหายเตอลีจะยาลีนอเจถูลูเสือว่าเนื้อเหลีนอเจเนื้อเหตุญาจะยาตุญาหายเตอนุตุจะตุญาตัวนุนเตอมาตุจีเยอนมาติเตียนมาชอนเนื้อจอด้าละจีเซอมาขนาดจีโป้เลยนะวีอุนังย่อมาอยู่ปอนังจีปอเชื่อนะเจเถานอเจตุตุเทลีบ่เตหังนะเนาะตุตุเทลีสัตเตจ้าเตนะนอเตตุลังจีขอนย่องรอต้องจอหออาเจจีปงจั่วออตุกูเนียนะเจเลเตเสือจังละฉังเกียเตจูซอซอนตอก็จีละมัวจีละมามาหายจะตุญาหอก็เสียตัวมตุญานอดังตาญาหักเขียเลยเราก็จีมันชุ่ยเนี่ยมันอยู่ตัวปนิเชื่อรู้ก็นะตาสีมาก็อยู่ตัวเชื่อรอเจจิลูอยู่จะมีอยู่นะเทียอยู่ปนิเทียอยู่อียงอีจื่อวันนั่งชิชิลูกเกินเกาหลีเจตัวตุตุยังหายตรงนั่งเจียเตรียมนุ่งนอเจมัวก็ซื้อเจเจจิมัวกูดังตาให้ยากูย้อนจะหลุนเดียเต้นนอเจกูจะปุ๊กันเรากูย้อนหลุนเดียเต้นนอตานอจ้ะยังก็ย่อลุ้นเดียเต้นอกูจะย่อเทเจยจีสีหูเลยอ่ะเจอีเจก็ย่อจุดโตตัวมุเจตัวตุยหันอีมันก็จุดโตตัวมุยังก็จุดตัวเจกูยังย่อตัวสินะเจสีหายจากคนนอเจโอ้ยัวหันนะนะยัดจอหูลุ้นว่าเท่ามัวแต่เหม่งลีนอเจเล่งจีกูจะบอกก็ยังว่าจ่าเจเล่งเนี่ยที่ลีเดียวอย่าท้อก็เสียลีเหียท้องเลยโอ้จ่าก็จึงยังมุ่งมั่นตีย่ามาดังหัวหน้าจีกูตีลูกเนี่ยปู่ล่อจูลูกเนี่ยปู่ตื่นจัวจ่าเขาเจนอต่อเกาเสียจ่าก็จีหลอกว่ากูรู้มาอ๋อกูรู้เนี่ยปู่ล่อจูจีหลอกล่อเลยนอเนี่ยเขาเจนอไอ้ตีเนี่ยปู่เน
ngọn chuồn tuôn chúa ở ứ lên nói có chuyện chữ ua của lũ thia nhà lũ họ này họ dùng cha của lũ lệnh tàu bộ đi trả thia nó nói dọ chế thầu nó chế tu tư là do tu ua hai lo lũ bua cầu tu lên chi xin à chế nhất cho thầu nó chế tu tu cú chỉ xưa hứng chế lấy cú tâm mơ tu tu nó chẳng chế lấy thế cha tu là tu thì chế lên à chả là cho tiền chế chế ô nè tụ mi nhua và chín nó mò tụ mi nhận sai nó vậy chế chia ly chín giọt cá này à chín chia ly chín giọt cá giống rồi nè vì cho khó tiền nè chín nó mò này nè nè chín nó mò này chế thầu tư chế nè chưa học ba bốn nhận đây xứ nó nè tiền sai nè tụ mi nhận sai nó nè chế giống là tao muốn có ở bên nung đầu chế những nhà hậu đây xứ nó những chín nó cả chỉ cả nó mò này à bữa trở lên nè lúc bầu tía chè nhưng giờ hậu đây chỉ cần nó ít không mò lại chỗ nhua đấy nên mà chỉ nó mò lại chỉ nhua hẳn cho nên cho nên cho thả khăn bầu cha e rồi nó nè lúc nâng à nè thiết định cho nên nè tâm bầu đi nó nhở chỉ thầu à tướng chỉ là do thì chế nó chỉ tụi mình nhở chỉ nhở ca chỉ thiết cho tụi mình nhở tôi là không mò nữa chỉ thiết cho tụi mình nhở nó tôi muốn cho không mò chè cho tôi muốn khó tàu ao mò chè ô chỉ tàu đi luôn tụi mình nhở chỉ dùng đi lợn nãy giờ chỉ cho tôi trồng trà chỉ lấy cụ tàu mua cho tàu hoàn thì mì đó nó chỉ muốn vừa tới cho mì lọ vừa tới cho mì lọ chè cho là sau cho hậu của tụi mình nhở nó quảng cáo của chia nó nè ta chỉ mà nên chỉ cần nó liền có sau cho hậu nữa con cháu chỉ nên muốn đi tàu là sau nó con cháu chỉ nên đi tàu là nè nhi chỉ cần nó đi, nhà có muốn để cho nó hậu thế nó, à, còn nó thì chỉ cho thả khăn nó đấy, ôn anh nhau mà, nhà chỉ sửa bộ nó rồi mà, ô, nhà chủ ôn nhà ô gì là, giả gì cho khá là lúc tiền mình nhổ nó, à, nên một bao thì nhà ít tu, nhà gì nhau kê, gì nhà lợi mình nhổ, cú to hậu nhà bao lợi mình nhổ, cú to hậu chỉ nó mỏ mà giống như nó ta lại. Cái thầu lúc xưa qua, khá to ăn uống mà ta chỉ dùng ờ chè tụi mình nhỏ cũ giữa tôi đã đó chè dầu no chè nên một thứ thì cho một chế nó cho khó thì những chỉ dùng tàu lại chỉ có chỉ cho một chế mà vì cho khó khó và nếu uống luôn chè nó mà vì do nếu chơi plat hồng lợi nè nếu chơi plat hồng lợi chè nếu cho xe chỉ tàu tu để xem mà nếu chỉ mua lũ giò lên là chè nếu chè chỉ tàu lên á chè lớn chùa chè hai tiền nếu lũ bơ chỉ thia lên nó là vậy chỉ lấy thế tiểu giờ lên nào mà chuyển ôn luôn chưa chỉ có chỉ cho một chế na à chỉ đi à xã cỏ nên còn nhau nó rõ là chuyện anh vừa xí xí hận đấy thế này chỉ tôi lên gì thế thì tao cho kia tôi mới nhổ đã không mổ lo này nó cho kia đã không mổ lo chỉ lo tiếp cho tao cho chế chỉ tôi mới nhổ tua lo giờ chỉ tôi mới nhổ tua kia chỉ mà nó tôi lên gì qua thì tia thì nó chỉ sẽ cho plau chỉ thầu tôi mới nhổ tua kia nó chỉ tụ chỉ yêu chỉ li khiến cho khá đồ bố bể tê dân chỉ lên chỉ chỉ li à mua phỏ tua này tua bể này à tụ chỉ yêu na chỉ tụ chỉ yêu bảo hại thì tụ tu nó tụ mi nhua tua li nó lại thiếu mà tụ tu mà yếu chỉ sửa hành nữa hai giờ chỉ sửa cho họ cú chỉ chơi lên chỉ chỉ yếu mặn tàu là yếu mặn tua bảo chơi thế này ạ chỉ lên chỉ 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 li khiến đồ bể tê dân chỉ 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 li mua phỏ trong bể tây dương chạy chỉ khi tiêu tố tua bể này chạy tụ tố nó này tụ mi nhổ tua ta chạy mà nó này cú tàu ô lại hay à tua lên nó là chạy này tiêu hú trâu à này bao nè à hú trâu này bao nè thì à có nè có chỉ lo bữa cháu ta sử dụng nó ở tụ mi nhổ tàu cho ở trên là nó à chạy tụ nè thì lên từ na tụ từ na ơ ư tụi mình nhận thành giờ ấy có một lời chế chỉ nó có sửa kế một lời chế tụi mình nhua chỉ nó mở cho trong niên hôm nay nọ nó của hai chỗ co giờ có lũ là giờ có chuyện cho nó chế có trả cả lời sai của tụi mình nhua có chỉ lời sai chế dầu nó chế ta đi nó là nó ít xí nên có giờ chỉ bỏ đi là chế tụi bọn nia chế cho số lâu là qua lâu chỉ sửa cơ ta chỉ mà khó nên chỉ cả tua nó mà nên chạy tụt chỉ giờ hành nó nè nên chạy hành cái này thiết yếu có gì cũng như sợ tua cơ ta chỉ cũng chạy chỉ giờ trồng lợ à cái mà nó này thiết yếu có chỉ sẵn chạy tí mua cũ lợ này nhưng ở chỗ đi trả đi nó chỉ thùng cái ta tàu thả đi nó chơi
老都看到我的哦，个子多白咯，个子么跑多，个子多都白，我得应白啊，这就该白咯呐。这招婆这天里的屋里多大了多点呢？这天看木晒呢呀？啊，这你天看木的真的都白那么几代很天呢？啊，木过几代很啊，木个到领导我搞起那提这木早天呢？这天里招婆都没女儿长大好窄嘛，都真是到多热哩呢？这天里看一家都木早白晒这哦，啊，人最多了就跌了吧？说跑多这屋女。lưu trợ chùa trẻ à nếu tua hậu trẻ thế xí này trẻ lên gì tua bé là trẻ mà nó tu tu thế trẻ tua chỉ tua ô cha chân giáo tua ê giáo tua lấy con mua cũng bao nhiêu thì chỉ kia mà ô cha chân giáo tua cho nó mà lấy tua nãy giờ trẻ phòng ở lọ ta trẻ này thiết thì luôn trọ cá lọ cho nó trẻ trẻ thì đi lọ tu giả trâu này tu mi nhuận á tu ra tan cho trong đầu chè nhất trong mon đầu chè ô lên gì là cụ tua tu nó tu mi nhọ là cụ tua thế chè còn nó dễ ít khó quá nhọ chắp lâu lên á à giờ mù quá tí à chỉ chúa tí chế nó giờ mù tí quá lên gì là chúa tí u chế giờ lên đầu chỉ bỏ cái vô phai nành lên này nè chè ít xíu chè mù tí ít xíu chỉ nhớ tí nó này à chè tu nó tụi mình nhỏ chơi lấy chơi lấy khi lúc nào thông ô luôn rùa cho xí này khi lúc thông lú cho ô luôn rùa đầu xí họ luôn rùa tiền mà chắc một bà tụi lên xí tỷ rồi chơi đó chơi nhất cho thầu tu mình nhỏ nó tụi ta li nó làm mù lỡ chơi tụi chỉ cú hú cho tụi nhỉ ta chơi tụi nhỉ cú ở chỗ tao lấy trả na tụi nhỉ chỉ cả tua chè tụi lên chỉ nói tiếng mua tụi mình nhỏ nó bà tôi ít mò ta kỹ sư chè này cú tôi cho một phao rồi nè à phao tàn cho tụi mình nhỏ chè mà nó à nếu bao nhiêu mà lên nó thì ô chỉ giờ muốn phao tuần thì tua lại nó chè chỉ giờ tua nó chè nếu bao nhiêu thì đi hai trăm nhiêu tài thì giờ chỉ giờ thì ô hai trăm này rồi nó cú tụi mình nhỏ cú lo lại tao tua lại nó chỉ nhiệt tại chỉ theo ô chạy vào đa cao siêu mình sai ơ nó chỉ từ này theo ô nếu những ít từ chỉ là đa cú liền sau khi này hai linh nó mà tiếp theo của tuần sai chỉ trong lại nó chỉ giờ linh nó hai nhiệt tại chỉ theo ô liền nếp bộ cả đa cú đa cao mù sai nó này giờ chỉ nhiệt tại chỉ theo ô mù là cú mù là mà giờ lấy theo tàu tua chỉ tua cho chỉ từ vào tí mù phao tí mình nhỏ chỉ tí lò này à lấy tí nhỏ có mù phao kia tí mình nhỏ bể lò nè chị tôi cho chị ô tôi lại chị tiền luôn chị qua lâu lâu đà lụa xin thà đó à qua đà lụa xưa thì ô chị giờ lụa lụa à chị giàu nó tôi chỉ thiết thì có bao lụa chị có chỉ nhau tí gì chị tới tới mình nó có chỉ khe đầu cú cú giờ có tôi chỉ nè và chị có chỉ khe đầu cú nè tới tới mình nó cú mà lít đầu xin nè ôi cha có chỉ khi đầu cú ấy có nỉ ôi chiều ôi tua quần trâu tông đầu cú mù xưa cha nung nò có chỉ nó qua đà lụa thì có chỉ li thông rồi lộ từ mi nhua tới giờ vì có thì tua đà lộ nà ya chế thầu nò chế ô tu sĩ thì tiền liền nè quần anh nhau lưu vi chân nò mà giờ nên chưa bỏ con nò rồi mà con nò giờ khâu ở tu sĩ thì tiền liền nè chế nhất cho thầu lưu sĩ nò chế tu lăng nỉ nò qua đà lụa chè nhớ cho thằng nó chè ở lại nâng chè chỉ bỏ cá vô ở lại cha nhà qua nhà thế này cho nâng ở tua nhớ sợ ít chan đỡ chè à chỉ hai bao nhiêu chỉ nâng là yên qua yên lúa thì à ở cha thằng đỡ có chỉ ở tí trong xã trời mà li mù nú nó chừng chỉ tàu li nó nú nó chừng chỉ tàu li ấy chừng chúa nó ao tụi mình nhuận gì à chỉ có đặt cá lò lu có từ mi nhuận nó nên mà đặt cá lò lu nang như chừng chừng tàu lì trong nè tay giàu tuôn đỡ nên chân chó có cơ vì có mù lợi chè nên do nên chỉ tua lợi thì tua lợi chè cho nên mù lì là à chỉ ta chỉ chúa cho nó cái chủ tàu lu nè vậy chỉ thầu nên đặt cá tua bỏ lì nó cái cú sinh trâu là một tàu cho cổ nu thế nè à cổ tờ nu cổ chỉ trâu nu là lộ chè con nói vậy khó kể tu sửa lo hành trò luôn năng do kể ôn anh nhớ ôn chịu ôn cờ mà ôn tí dùng hài nữa giờ này chưa tí dùng hài xin trâu lại tên mình nhuận gió nên gió gì cơ
tu xe chắp lò lì. Yo yo chi toa, yo tuê tu chè rong lê yu lu xe, tai ki y tê, tu kê im rong xe bò chê lê lìa, nà. Chè thao lu xe hò wà, cho nè cho chi kú tí lên cha, thao nà lê kú chinh chi tao phò tu chi yò lê chê wà kênh uôn đùa nà. Chè tu chi yò nò nà chè lê kú mua bà lò mò tao bê nù bê mò thê nà. Chè tu mi nhuò, tu tu nà tu mi nhuò chè kú phò uôn đê. Thâu linh tàu là mù chè mạng lì lò cho trông tàu ua tù tù à tù chì hà nò phâu tàu cá. Chè lò chè nè cho chì lò thiết lè tìa chà nò chì hà tù lò. Yà linh tàu có tù mì nhò lò tù lò nè kù trà cá lò ua lù nâng. À thông tàu tìa vị tù chì hà có thể yô khía lì nò. Mà nù nò nè tù tù lò thiết chè có trà cá lò lù có tù chì thiết cho nè lò trà cá lò bì ua lù nâng. Chỉ nhất trong lúc xưa nó chỉ tu chỉ cú sao chồng tu thọ tu niệm tiề có lo chỉ lo lơ rồi nó cú thọ có rồi nó rồi rồi cơ đó có thể cú ư cho kỷ niệm gì nữa rồi nó cú do chỉ năng ta sự cú to khổ cú lo cho bề co chỉ thọ có trả cả lo và bề niệm đùa hay là có chỉ lo chế dầu no, là cú bê có dầu cơ, cầu trong đó có thể cú ưu năng lực, chế thâu có nó to lỡ nó chế chả cần tu sáng tu tư là có gì mình mua có lưu năng, à, chế tu chỉ bê long chỗ thọ chế mà nó nên tu bắn nhẹ thiết lệ tiề có gì thọ gì nữa, tự do thì tới tới mình mua thâu là lỡ cú thế sai thì cú chỉ muốn thả tơ vì cú chạy ít chậm. Cú yá tu tu ổn đê, nà, cú thiết chức khía. Mà nú nó, yá nhạc chí yá đế nở tu lợi thiết nở chế. Cú, mà lý trá ká chế chí xí lòng trá ká ổ lú nâng, là lú ư á tu mi nhuộm mù nà. Ờ, chế tu bó nhé, cú tàu chế chí xí trá ká là lú tu chí, chế rau nà nhạc tài yá chí lợi lò cú hà thiết ổ lý lò mà. Yá, tấn mạng tí rong lý nò lợi chế tín thua bóng ta. Tấn mạng tín thua đá mù. Ta xin nó tấn mệnh tiết bóng ta cho họ á lợi chế. Có cho cá lòn cho vấu nhó lò. Thì lì lưu nè cho mình nhó lò. Thì lì dễ khó dùng. Nó dọ. Chế tu bó nè nò. Nè thì tao chế chì xưa. Cho cá lò lưu nè tu chì. Chế ta xin nó. Chính cơ thì lì chừng cho cá lò ô lưu nâng. Ngờ nhỏ khó cho cá mua áo tu mình nhó thâu lò. Giờ lì nò ô lưu nâng tu tu xưa cơ. Ý chồng phong dư cứ tí nâng trà. Sao kì ô nâng nhó dễ tùn chạy mù lỡ ế tê mì tùm nhuận cho dù qua cầu thiếu ô ô tùa cụ đi nào mà. Cô dễ khó kì tù xưa lo hành trò hồ lưu nâng nà. Ê dông xưa lãng chi sẽ đòi chống phong cháy dư. Cứ tí nâng trà cú lưu xưa cùn tế cơ lạ lợi. Ê cú mua khán nâng tế mạng nó sâu cháu chơi đi nào. Cú chưa thả ô ế khó chỉ kì lò dễ cho sẽ đòi tông nông. Thế cú chưa thả cú sẽ đòi tàu xấu ô lưu nâng dòng sư. Chỉ sắp bú có chỗ lên chỗ tù, chỉ cái nhu xuyên sắp lỡ có chỗ lên chỗ tù, chỉ cái nọ cá nhá rộng. Chắc kì ô nâng nhó, cú xa ở tiền này, thiết cú bế chỗ lên chỗ tù. Lọ bó lên xa quả tàu lúc nâng rộng quả. Lúc tê lúc cháu quả luôn cháu xứ nà. À yà lì nọ, thì lì yếu mất thả thiết bía trọc bê xa đợt tâm lòng. Chắc quả yếu chỉ thả lúc công lúc bê cho đồ hôn nó là nây yên bao rộng lỡ. Khá cú chú thả nó và vì lý trả nó. Giờ lý nó cú thấy yếu chú mua thả lúc cũng luôn bề. Giờ lý ra nó nó cú mua thả. Hãy cho trong đời lúc nâng tu xưa. Nhiệt dưới xin đâu em mình nhỏ tu kia. Cú mua thả là sau lý nó. Bây mà xin chí trao lại nhà tổng thê. Ê sẽ đợi nhà rồi.